Tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga law. Dai ni 2017 ning, Nowemba 23 manap shiga ni hpe, ngai shayi nra ingraw hte rau, shayi manam ji sam mai kaw nna hti shana sa wa na ga ai. Gasat gala shiga, KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung ginra, Bang Htan hte Dawk Nhkang Bum maga de, htu shachyut lung wa ai Myen Hpyen Dap, Hkalaya 237 dap ni hpe, Nowemba 12 ya shani, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat poi byin ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Dawk Nhkang Bum maga de, Myen Hpyen Dap, Hkalaya 237 na hpyen hpung ni htu shachyut lung wa ai majaw, Nowemba 18 ya shani kaw nna gasat poi byin wa ai re. Nowemba 20 ya shani hta mung, Man Gau kaw nna, gumra 40 jan hte laknak arung arai htaw lung wa ai Myen hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni Man Gau hte lahkum hkyet lapran, Hkahpuk Yang mayan kaw laknak kaji kaba hte hkap shingla gasat dat ai lam chye lu ai. KIA masat 2 dap ba, masat 14 dap dung ginra, Mung Hkawng mare kaw du nga ai Myen hpyen hpung ni, Nowemba 20 ya shani, Noi Je Bum Pat Maw maga de, masat 13 mama ngu maram lu ai, laknak kaba mali lang gap bang ai re. Myen hpyen hpung ni gaw, Maw ginra kaw nga ai mung shawa ni pru wa na matu, da sang sha-ang nna laknak kaba gap bang ai rai nna, Mung Hkawng mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen hpung ni mung, Nowemba 21 hte 22 ya laman, Htang Bra Pat Maw kaw nga ai mung masha yawng pru mat na matu, ndau da ai hpe chye lu ai. Kut Hkai Chyum Jawng hpaw ai 50 ning hpring ja Jubli chyeju shakawn hpawng galaw ai shiga. Kut Hkai Chyum Jawng hpaw ai 50 ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe Nowemba 21 ya shani kaw nna Kut Hkai Chyum Jawng hta hpaw lamang galaw hpang nga sai re. Nowemba 21 ya shani hta jawng ma dingsa ni a hkrum zup hpawng galaw ai rai nna, hpawng hta Karai masa, shawng lam masa ni hpe bawng ban jahkrup ai re hpe chye lu ai. Dai lamang hta jawng ma dingsa marai 530 sa du shang lawm ai re. Nowemba 22 ya shani hta gaw, Reben Labya de a masat hpaji sawk gindai, laika dum kaba gawknu hpe hpaw nna, Nhkum Zau Mai a masat music gawk hpaw ap nawng hpawng galaw ai hpang, shana maga, 2000 kaw nna 4000 du hkra, manau nau ai lam, Reben Maran Zau Bawk gaw ya na zawn tsun ai. Shawng ningnan gaw Nhkum Zau Mai masat music gawk hpaw hpawng hpaw ai lamang, dai hpe galaw ai hku re. Dai ngut ai hpang, Reben Labya de masat hpaji sawk gindai, ndai laika dum kaba hpe, gawknu hpe hpaw ai lamang galaw ai hku re. Dai ngut ai hte, ndai nawku daw ja ai lam, Chyum laika sharin ai lam ni hpe galaw nga ding yang re. Jinghpaw Wunpawng Chyum College 50 ning hpring ja Jubli chyeju shakawn hpawng hpe, Nowemba 23 ya shani tup galaw na rai nna, shana daw manau nau ap nawng hpawng galaw sa wa na lam, Reben Maran Zau Bawk gawn matut tsun ai. Jinghpaw Wunpawng Ninghtan Hpung a masing masa hte maren, 1932 ning, September shata 7 ya kaw nna, Manmaw kaw Chyum Jawng hpaw hpang dat lu sai re. Rai tim, sasana sara kaba ni gaw, katsi ga na rai shajang ma ai majaw, 1933 ning Mat shata hta, Zau Bung Shakau Pa e hpawng ai mung zuphpawng kaba kaw nna, myit hkrum da sai hte maren, 1934 ning, April shata 15 ya shani kaw nna, Kut Hkai mare kaw Chyum Jawng bai htawt hpaw sai re hpe chye lu ai. Yahkai mung hta amyu shamyit masing ni nga ai hpe mu lu ai nga nna American rapdaw dakasa salang Marki Lee tsun ai shiga. Bangladesh mungdan de hprawng yen wa ai Rohingya amyu sha ni hpe American rapdaw dakasa salang Jeff Marki Lee sa yu kawan ai shaloi, na la lu ai sumtang ni hpe yu yang, Yahkai mung hta byin mat ai manghkang ni gaw amyu shamyit masing hte bung nga ai lam, Nowemba 21 ya shani Yangon muklung hta shi sawk ni hpe tsun ai lam chye lu ai. Hpyen yen masha law malawng tsun ai hta, shanhte a nta masha ni hpe shanhte a shawng kaw nan sat kau ai lam, roi rip zingri ai lam, nta wan nat kau ya ai lam ni tsun wa ai. Ndai lam yawng gaw amyu shamyit ai lai jasat re nga nna Marki Lee tsun ai re. American rapdaw dakasa salang Jeff Marki Lee woi awn ai hpung ni gaw, Cox's Bazar ginra na hpyen yen dabang ni de lai wa sai bat hta, sa du kawan ngut ai hpang, Yahkai mung Sittwe muklung de bai sa du kawan ai re. Yahkai mung dingdung de gaw, Myen asuya kawn sa na ahkang n jaw ai lam chye lu ai. Myen mung asuya hku na Yahkai mung dingdung maga de sa na hpe ahkang jaw ya na lam, hpyen yen masha ni hpe hpyen yen dabang hkan n tawn da ai sha shanhte a mare ginra ni hte bai wa nga shangun ra ai nga nna, American lahta tsang rapdaw daksa salang Jeff Merkley tsun ai hpe RFA shiga hta tang madun da ai re. Myen hpyen dap hte AA hpyen dap ni majan matup manoi byin nga ai shiga. Yahkai hte Hkang mung jarik, Palatwa ginra makau hkan, Myen hpyen dap hte Yahkai hpyen dap AA ni majan matup manoi byin nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai November 20 ya shani, Kyaukphyu kaw shara jahkrat nga ai Hkamaya 542 hpyen hpung ni, htu shatut htim gasat ai majaw, majan laja lana byin nga ai sha n-ga, November 21 ya jahpawt hta, laknak kaba ni hte kawng hku htu lung wa ai re hpe AA na tsun ahkang lu ai Hkaing Tu Hka kawn BBC de tsun da ai. Ya aten Palatwa ginra kaw hpyen majan a majaw, mung mare masha ni hprawng koi yen hkawm nga ai sha n-ga, hpyen yen mung shawa 600 daram du nga sai re hpe chye lu ai. Lai wa sai November 1 ya shani kaw nna, Myen hpyen dap a amyu shamyit lai ladat hte gasat na ngu tsun ndau ai hpang, ya na zawn htu shatut lung wa ai majaw, AA hpyen dap ni ninghkap shingla gasat nga ai re nga nna, Hkaing Tu Hka matut tsun ai. Lai wa sai ten hta Myen hpyen ma ni hte mare masha ni jawn lawm ai jakri langai hpe, AA ni kawn hkap gap ai majaw hkala machyi hkrum ai lam ni mung nga lai wa sai re hpe chye lu ai. AA hku nna NCTT mahkrun hku simsa lam hpe myit su myit rawt ai hte shang lawm lai wa sai rai tim, Myen hpyen dap kawn AA ni hpe masat masa galaw ya ai lam n nga ai sha n-ga, simsa lam hta mung AA shang lawm ai hpe ningdang taw nga ai re. Simsa lam lu na matu gaw asuya hte hpyen dap hta madung rin nga ai hte tengman ai munghpawm mungdan, myit jasat jasa ni rawng wa hkra shakut wa ai rai yang, n byin wa na lam n nga ai re majaw, myit jasat hpe sharai na matu tsun shadut mayu ai nga nna tsun ai re hpe chye lu ai. Htai mungdan a hpyen du jawng ma langai si sum mat ai manghkang hta, hpyen du jawng nsen hkrum nga ai shiga. Htai mungdan gaw hpyen du shalat jawng lung nga ai, hpyen jawng ma langai si sum mat ai hta, bawnu hte kaga hkum kata na, taw ten ni mat nga ai majaw, hpyen du shalat jawng hpe ahkyak la ya na matu, kanu kawa ni asuya ntsa tsang rung de hpyi shawn da ai lam BBC shiga hta tang madun da ai re. Hpyen jawng ma, Pakapung Htingyakan asak 18 ning gaw, hpyen shaman shakyang nga ai ten, salum hkring mat nna si sum mat ai nga nna, Htai hpyen dap kawn kanu kawa ni hpe shana ai re. Ndai manghkang hte seng nna, kanu kawa ni hte mung shawa ni nsen n hten ai majaw, moi mang hpe Tinggyeng tsi rung de lagu mat nna ga gadoi jep yu yang, hkum kata kaw maisau laika ni bang da ai lam hpe mu lu ai hpe chye lu ai. Ya ten ndai manghkang hte seng nna, palik hte hpyen dap ni kawn hparan jep sagawn nga ai lam asuya salang n ai shiga dap de tsun da ai. Zimbabwe mungdan hpe 37 ning up hkang lai wa ai gumsan maga Mugabe hkring sa sai shiga. Gumsan aya kaw na pru hking sa na matu tinang a myit hte dawdan ai rai nna, magam lit galai ai shaloi, mayak manghkang n byin na matu pru hkring sa mat ai re lam, Mugabe a ndau laika hpe rapdaw kaw hti dan dat sai re. Ya na zawn, Mugabe gumsan magam lit kaw na hkring sa ai majaw, mung shawa ni kabu gara pyaw nga ma ai rai tim, shi hpe madi shadaw ai masha nkau gaw, myi prwi hkrat let, gumsan magang Mugabe hkring sa mat ai hpe myit n pyaw nga ai lam, ZANU-PF asuya pati kawn tsun da ai re. Mugabe gaw 1982 shaning hta byin ai Matabeleland ginra kaw masha uhpung hku sat kau ai lam, 1990 shaning hta gum shem ai lai ladat hte lamu ga zing madu la ai lam hte, 2008 shaning hta gumsan magang ra lata poi hta dang hkyen ai pati hpung ni hpe laja lana ninghkap shamyit lai wa sai hpe, yawng mung myit dum nga ma ai re. Mugabe a shara galai la na, Emmerson Mnangagwa mung, masha sat amu manghkang ni hta shang lawm lai wa ai rai tim, Zimbabwe mungdan na mung shawa ni gaw gumsan magang Mugabe hkring sa mat ai hpe sha, grai myit pyaw ai hte lai mat sai mabyin ni hpe malap kau ya na lam tsun da ai. Nigeria mungdan kaw bali nawku jawng langai si hkam bawm kabaw hkrum ai shiga. Nigeria mungdan Sinpraw dingda daw na bali nawku jawng langai kaw November 21 ya shani asak 17 ning re ai ramma langai si hkam bawm sa kabaw ai majaw, masha yawm dik marai 50 si sum mat ai re. Adamaga ginwang Mubi muklum, Anguwa Ruwa buga na, Magina bali nawku jawng gaw, jahpawt manap nawku hpawng galaw nga ai ten, dingsa gasat hkrum ai re. Ya na zawn dingsa gasat wa ai gaw, Boko Haram jihad kasu kabrawng hpung ni re nga nna mung, palik dap ni kaw tsun da ai re. Lai wa sai 2016 ning December shata hta, Madagali muklum na masha hkawm sa hkawm wa law ai, gat pa gaw amyu shayi lahkawng, si hkam bawm sa kabaw bun ai majaw, masha marai 45 si sum ai mabyin hpang, masha si law dik ai dingsa gasat manghkang gaw, ndai lang re. Gumsam maga Muhammadu Buhari kawn mung, ndai mabyin hte seng nna, nawku htingnu hta nawku nga ai mung shawa ni hpe, dingsa gasat ai gaw masha myit n rawng, sa numdan ai lai ladat re nga nna tsun da ai re. Mungdan Sinpraw dingdung daw na asuya hpyen dap ni da ai hta, ya na zawn, si hkam bawm hte dingsa gasat ai lam gaw, asuya hpyen dap kawn, Boko Haram kasu kabrawng hpung ni laja lana gasat shamyit nga ai a majaw, matai htang wa ai lam re nga nna mung, maram da ma ai re. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mi ga law.